Sekarang kita akan bermain Play-Doh. Ada segala warna-warninya tuh. Ini Play-Doh-nya. Ini ada warna pink ya. Let's go, kita akan bermain. Ya, kita akan bermain. Tunggu ya. Ini pelus ya tuh, pelus. Terus ini. Dan pensil. Let's go. Ini kita pakai yang ini. Yang ini aja, yang banyak. Warnanya kayak gini. Ini hujan ya. Terus yang plus mah sedikit tuh. Di sini. Susah ya, kamu sok lagi aja. Ini terus sedikit ya. Sedikit di semua. Kalau yang ini banyak. Tuh. Banyak nih, ini ya. Sekarang kita yang ini. Aku pakai warna pink, warna pink aja biar enak.
segini. Terus mana potong ini? Lihat ada ini. Ada ini. Potongan ini. Ya, aku pakai ini. Ini potong. Terus ini. Kayak apa gitu ya? Kayak pohon. Pohon ini tuh. Aku potong. Yuk. Potong. Ini warna pink ya, semuanya warna pink. Udah aku pakai warna pink. Udah ya. Ini ada sendok. Ini. Ini jadi banyak. Aku pakai piring ini. Aku masukin. Ya, gini. Terus aku pakai yang ini. Aku pakai yang ini. Aku akan memakai ini. Tunggu ya. Tunggu. Bentar. Ini jadi tunggu. Ini jadi gini ya, bulat ya, bulat. Jelek. Jadi gini ya. Let's go sekarang. Sekarang aku pakai yang hitam, yang coklat, bukan hitam. Nggak apa-apa dipanggil hitam. Black. Aku pakai yang black. Ini white. Ini pink. Ini black. Black ini nih, black. Oh, bukan black, brown. Apa? Pink, ada yang pink, ada 3 warna ya, sedikit. Belinya ini di Carrefour. Terus aku masukkan ke sini yang lebih bagus. Gini. Begini. Aduh, begini. Bentar ya. Jadi gini ya. Jadi gini. Jadi gini. Aku bikin lagi. Aku bikin sampai banyak. Mana sendok kecil? Sendok kecil mana? Kok nggak ada sendok? Apa ini? Ngumpet ya. Ngumpet ya. Terus aku pakai ini, diginiin, tutup. Terus buka jadi gini.
gini ya, jadi gini. Jadi gini. Ini ada apa? Ini ada apa? Ada. Ini udah hujan. Ya udah, kita udah aja. Ini udah 11 menit. Ini jadi gini. Kayak pisang kan? Ya udah, kita kalau mau bukanya pakai pensil ini. Pakai pensel. Jadi